Taklaino puila khlaijaknani thangwi tongo Debbarma bosongni malaima panda. A pandano rwgwi lukurokni khao nukjakha tongthokmung. Debbarma bosongni puila malaima panda khlaijaknani thangwi tongo 19 January salmario Khowai Baijalbario. Abono twiwi amchaini tongkosong lukurokni bisingo nukjakha khatongmung. Abo to Debbarma bosong. Chini chwrai phuru chini nukhuro sikla jorao. Debbarma bosong hinto palai jiya. Hai phano chwng o asomai palaima khai chwng huk hatai khaio, huk hatai mai kwtal chao. O tei kisa kisa chwrairokno phwrwng twi phio, kisa khwnatok khai gano khwna rio. Hingkhe o tei khai chwng je nuk phaimani da, hingkhe taklai je Debbarma bosong je khlaimani, o tei le chwng agi bo nukwi. Nini khao jora chol. Ang bo khwnakha khwnani Debbarma bosongo program panda abo belai kaham. Abo wngkha tabukni projonmo chwrai chikon chikon rok borok swrwngthai tongo, nukthai tongo, borok nuknai, swrwngwi mannai. Chini agini kokthai, chini agini koklop, chini agini rwchapmung, obtwi rok kwbangma o kokthaini bisingtwino, rwchapmung kokthaini bisingtwino chini kwbangma chini simung, chini sinimung, chini sinijak, oborok joto nokhorwi phaikha. Tabuk Debbarma bosong malma panda hwnwi 19 tarikho je program narwkjakmani abo potrika rogo nukjagwi akoi chwngbo oro kok chaplaikha, abo chakukmani no khlaio. Tangwi hinba chwng chini bubagra samani chwng joto thansa wngnani kok wngmaya, hwnkhe joto jani jani wngkha se salai tongo, hwnkhe Debbarmani bo nangkukmani kwlaikha tabuk. Abono ang nongma channel no belai wngkha hamjakha. Abono twiwi chini boktobyo hwnkhe abo kaham no hinwi ang mone khlaio. Tangwi ang kaham hinwi mone khlaio. Abo kaisa karon tongo. Karon hwnkhe Jamatia ni bo tongo, Jamatia hoda. Koloi ni bo tongo, Koloi community hinwi. Riyang ni bo tongo, Riyang community hinwi. Amtwi khlai se chini 19 dopha jat ni bisingo se bak bak khlai joto janja jano tisai twlangnani bagwi, janja bosongno tisai twlangnani bagwi se bebohar khailai tongkha. Hingkhe ah jagao chwng nukha chini Tiprasa ni khe kunu kwrwi. Chini Tiprasa chwng nai naikha o jagao Debbarma ni je bongso hwnkhe chini je 19 dopha community ni bisingo hwnkhe chwng se jotoni kwbang bosong. Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Khulumkha jotono no Swarnakomol Jewellers ni bwkhaktwi. February chisini Kokborok salno rwgwi Tripura hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharo. Nini kok, ani kok, mani kok, Kokborok. Saibo satotok, khwnaibo khwnatotok. Kokborok kok o hayung gwnangwi pirjak thung. Tongthok Kokborok sal, hambai.